Yan. So guys, bike ni guys. Kuhain yung mga kuhain ni guys. Ito guys, bike ni guys. Bike ni guys. Siya si Mark Ildin Dagwapo. Ako si Ethan Dagwapo. Ako guys, Mark Ildin Dagwapo ko guys. Subscribe mo diya guys. Please guys. Please guys, subscribe mo. Please. Guys. Go guys. Go guys. Karena daanan mo musundugan ni guys. Kipang tuon sa mo ani guys. Why tuon guys. Kung why tuon guys. Matagma mo ani guys. Guys, kamera. Kamera nakiba ni guys. Dali ko. Hindi ko ano. Ha? Mission na. Mission na. Tara guys. Bang! Pero guys. Kid me guys. Oh guys. Oh guys, si Ethan Dagwapo. Oh guys, may Ethan Dagwapo. Patay. Share wala, shout out. Shout out mo dira guys. Wala na i-banking guys. Banking be. Banking be. Boom. Banking ni tinod guys. Shout out na guys ha. Banking be. Ang guys. Mo-jump ni gino sa tingod guys. Obligyan niyo. BG9992. Ako guys. Ako si Vince 012. Ako si Ethan da Pro. Ako guys, Mark Ildin Dagwapo guys. Guys, ako guys, si Ethan da shout out mo dira guys. Ako si Ethan da Bus. Ako guys, Mark Ildin Dagwapo gwapo. Mark Ildin Dagwapo pugi guys. Shout out mo dira guys. Hey! May buang diri guys, gatang. Tara guys, nitan-aw ninyo guys. Bukan na guys. No hands. Oh no. No hands guys. No hands. 100 mag-relate mo na mag-view. Bagay ka na. No hands. Buang relate guys no. Guys no. No. Among tanaw na guys. Kay buang na nagnaw. Oh, bulingit ka nagnaw guys. Oh guys. Patay guys. Patay yung guys. Mudong guys. Guys. Ano guys? Up. Lata din. Okay. Ay, pakita dyan. Video mo kami. Ay, pakita. Oh guys. So guys. Beep. Bang. Suya guys no. Guys no. Oh guys. So guys. Willy. Dahil nag-aampak ko na. Layo kayo. Aroy. Kita mo. Ako ganyan ang pagkakas. Kulor lang kulor. Atong lain ko lang. Tripis. Oh.
Tawon tanay. Tawon tanay. Ang sa kwati. Kaya mo na yung dakpan. Asan yung dakpan? Mauna to katungag to na. Buang dakpan na kwati. Nay, dakpan na kwati. Halika pa. May kinana ko. Pati. Oh, tulin na. Tulin ni ka. Kuya po. Tawan. Kami atag to ni pran. Maku ano. Hindi ko pa muna kumulog. Sige. Ang mga bako yung mga bago na pangpangin na pare ano. Ano na pare ano lang.